Machitidwe 2 verse 40. Ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nadandaulira iwo nanena, mudzipulumutse kwa m'bado uno khotakhota. Ndiye Petro amene amadandaulira Ayuda amene wamkulalikira kwa uthenga akuti dzipulumutseni ku m'bado uno khotakhota. Ndikupira kuti Petro amene akadakhala kuti ali pano lero lino akadakudandaulirana abwezi kuti dzipulumutseni ku m'bado uno khotakhota, m'bado ochimwa woyipa nochigololo umene, chifukwa mkwiyo wa Mulungu uli nkubwera kwa onse ochimwa. Chiwonongeko chikubwera chikumiza dziko lapansi. Chiweruzo chachikulu chikuti chikanthe tuseka tibwere mu malo amodzi otetezeka amene ni malo a Khristu Yesu amene tilandire ubatizo wa Mzimu Woyera umene tuseka tilape ndi kubatizidwa mu dzina la Yesu Khristu, machimo athu akhululukidwe ndipo tidzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Vesi ya 41 yakuti pamenepo iwo amene analandira mawu akanabatizidwa simudziwa inu muchita chiyani pamene. Haleluya, Ambuye akudalitseni.